Hola, bienvenidos a mi canal Cuentos Espaciales. Chicos, hoy vamos a ver el viaje de los pájaros espaciales. En un mundo mágico, pájaros con alas brillantes se reúnen para emprender un viaje único hacia lo desconocido. Con alas llenas de energía, nuestros valientes pájaros despegan del prado, listos para explorar el espacio. Navegan entre planetas mágicos y estrellas brillantes, descubriendo la maravilla del espacio. En su viaje, hacen nuevos amigos alienígenas que los guían a través de lugares asombrosos. Enfrentan desafíos creativos, resolviendo acertijos con ingenio y trabajo en equipo. Logran superar todos los obstáculos y celebran su éxito con una fiesta llena de alegría. Llenos de experiencias inolvidables, los pájaros regresan a casa, llevando consigo recuerdos de su viaje espacial. Con la luna llena como testigo, nuestros pájaros nos dejan un mensaje: explorar es soñar despiertos.